Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no, tsam no yuav muaj peb teem lawm na yom. Nyob ntawm tsuas ib kwv Aim, yuav rov qab mus pem tsev os. Lus nyob ntawm qhov no tog Xwm Khaib na yom, Xwm Khaib, pob tseem nrhav khaib peb teem los mus tsev os. Muaj nus mus tsev lawm xwb, tshuav tij laug tseem nyob nram nroog no, tseem nyob nram Viam tab sis muaj nus mus tsev lawm xwb. Lam moo xwb ho, kho siab tiag tiag na. Yim mus los tshuav tij laug ib leeg nyob kho kho siab li, tab sis muaj nus pem tsev thiab tsis pom qab hais li cas los. Xav tias zoo kiag ob leeg lug tab sis tsis tau zoo huv na yom, tsis tau zoo huv ces muaj nus ces kuv lug lawm tab sis nyias tij laug tias muaj nus kuv lug nyias mam nyob no tab sis lub siab lam lug xwb ho tsis xav lug li os. Ntawm no yog lub npas dej ntawm Hà Nội, nroog Hà Nội na. Lub Xwm Khaib lub ntawm no na, lub Xwm Khaib nres ntawm no na. Ho ib tuam nkaim khu no yog nyob ntawm nroog Hà Nội na. Nws nyob ntawm qhov tos Xwm Khaib, peb teem mam lo lug na yom, peb teem mam lo tsis seem no na, tas ntshe tsaus ntuj, tsaus ntuj tam sim no na. Tab tom lug Xwm Khaib lug, lug lawm na. Tab sis ntawm Hà Nội no nag hlub hlub li os, ntawm Hà Nội no na, ntawm nroog Hà Nội no nag hlub kawg na. Nag hlub tiag tiag, hab sij txoob tiag tiag. Nyob nram pem Viam pem Mai tsis nag lug me xwb. Ib zaug xwb tab sis lug txug pem Hà Nội no tiag. Txug pem Thanh Sơn no na, qhov no yog Thanh Sơn na. Lug txug Thanh Sơn no ces nres hauv dej no na. Nres hauv dej no tas mam li lug tsev na. Nyob Xwm Khaib no, lub Xwm Khaib yog yog na, lub Xwm Khaib lub lug rho nyob lub Xwm Khaib yog no hauv dej no na.